Willkommen bei Wood and Steel. Dieses Mal möchte ich einen Steinbock schnitzen und zwar aus diesem Eschenast. Der ist 1,50 Meter lang, hat ungefähr 60 Zentimeter Durchmesser unten, ist ein bisschen breiter und der Steinbock soll halt aufgerichtet sein, also als wenn er auf so einem Steinblock draufsteht. Als allererstes werde ich aber erstmal hier eine Trelle abschneiden, an der Seite einen großen Keil, aus dem ich nachher die Hörner schnitzen kann. Also der Kopf soll ungefähr auf dieser Höhe sein und dann werden die Hörner oben angesetzt und damit ich dafür Material habe, das was im gleichen Holz ist, werde ich wie gesagt jetzt erstmal einmal das Ganze schon mal leichter machen. Viel Spaß beim Zuschauen. Um die ersten großen Schnitte zu machen, werde ich die Steel 441 benutzen. Die hat standardmäßig bei mir eine 50 Zentimeter Schneidgarnitur drauf, da werde ich allerdings jetzt die 75er montieren, damit ich eben mit einem Mal direkt durchkomme. Spend durchfange. Spend durch a lot of pain. Some things are not the same, as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day, the past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright And for the first time in a long time I'm alright I've seen a lot of change, been through a lot of pain Some things are not the same as they were a year ago But all will be okay, I move on each and every day The past is where it stays, way back a year ago I ain't going back, I'm not falling I'll push all my chips and call all in I'll bet on myself, you keep stalling I hear destiny and it's calling I'll keep my head up high, through the downs and lows And where we'll go in life, still nobody knows But I'ma choose what's right and take what comes and goes And ain't no one in life holding me back no more I've seen a lot of change, been through a lot of pain Some things are not the same as they were a year ago But all will be okay, I move on each and every day The past is where it stays, way back a year ago I'll be okay, but you have a chance away Way back a year ago You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you've felt that Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first I'm barely breathing I'm barely breathing I'm barely breathing There's nothing I can trust you Yo I think about others, wait before myself, yeah I guess that's why I feel like I go through hell, damn Wasting time on your dreams instead of mine, yeah About to turn this franchise around on a dime, man It's all about finding your right state of mind It's all about turning the worst into fine It's all about time and the work and the climb From the thirst we will rise, I'm immersed in this life Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first ja jetzt schütze ich erstmal die augen und die schnauze damit das gesicht daraus wird wenn das nicht klappt können wir auch einen hamster draus machen und Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Ein Steinbock ohne Hörner ist ja maximal eine dicke Ziege. Deswegen haben wir heute Morgen die dicke Scheibe abgeschnitten und da werden wir jetzt die Hörner draus schnitzen. Ein Modell habe ich schon fertig gemacht. Das passt ganz gut. Das habe ich jetzt als Schablone aufgelegt und das säge ich jetzt aus. Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung des ZDF, 2020